Kanta. Stop, Toy! Kanta ka lang. Let it go! Lang. Let it go! Ay, ako yun. Ay, ano na lang? Twinkle! Stop, Toy! Kanta ka na, Twinkle! Kalita, awan da uay. Sayang. Awan ay kaday, mandit kay. Okay! Sayang naman! Ganto! Ganto! Di ganyan! Nakapit. Ganun! Harap dito, harap. Harap ko daw! Nakapikit! Oh! Tapos Bahay kubo. sunod bahay kubo. Okay. Ay, kubo kay. Kita o paayo? Oh. Bahay kubo. Kita ito. Suso. O, game na, game. Game. Ala, Ay, stop, Toy. Marunong ka ba kumanta ng bahay kubo? hindi. Ay, stop, Toy. Anong malaki kay Kim? Anong malaki kay Kim? Wala. Anong malaki kay Kim? Lagi ako itlog. Kay mama. Ako nunan. Kay mami mo. Ako uday. Kay Tita Camille. Ako dede. Kasi Chloe. Ano si Chloe? Gawo. Bahay kubo naman, bahay kubo daw. Stop, Toys, yung ano. Stop, Toy. Pakita mo sa kanila kung paano kumindat. Doon ka umarap, doon. Oh! Stop, Toy. Beautiful eyes naman. Dito. Doon daw. Oh. Tas tawa-tawa. Sabi mo, sorry guys. Oh yeah, guys. Tapos, ano naman, iyak-iyak. Para siyang isda dito mo. Ay, ganto. Gaya mo si tita. Ayun mo, parang Dito isda. tayo. Gaya mo si tita. Ganto. Ganto naman, ganto. Tapos ganon. Doon ka marap. Tapos ganto naman. Galing! De, de, de. De, de, de. Daddy inggit. Mommy inggit. Mama inggit. Sino pa inggit? Papa. Ano pa? Marunong. Chloe, marunong ka ba magbahay kubo? Bahay kubo. Ay, count na lang 1 to 10. Ito. Toys, ang stop toys, wala na. 1. 1, 2, 4, Hoy! 5, Ano sunod ng 2? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mahala kayo, ako na nga. Stop toy, stand up ka nga. Stand up ka, stop toy. Sit, stop toy. Sit ka, stop toy. Good job. Stand up ka ulit, stop toy. Good job, tanga. Good job. Good job. Oh, tas dance ulit. Okay. 1, 2, 1, 2, 3, go. Zombie. Tas lakad tayo zombie. Tapos yung kamay tsaka paa